Bayangkan kamu bepergian ke luar negeri tapi tak diakui punya negara. Itulah yang terjadi pasca proklamasi 1945. Indonesia merdeka, tapi dunia belum mengakuinya. Para diplomat, pelaut, bahkan pelajar kita harus tetap bergerak. Lalu lahirlah benda aneh itu, paspor tanpa kewarganegaraan. Bukan dari Belanda, bukan dari Indonesia. Tapi dikeluarkan oleh organisasi internasional seperti ILO dan UN semacam izin melintas bagi orang-orang yang secara hukum tidak dianggap berasal dari negara manapun. Ironisnya, berkat paspor tak bertuan itu, justru banyak orang Indonesia bisa menyuarakan kemerdekaan ke seluruh dunia, lebih bebas dari mereka yang punya paspor resmi. Sebuah dokumen tanpa negara, tapi membawa suara sebuah bangsa yang baru lahir.